Buenos días chicos, nuestro grupo está conformado por Maritza García, Isabela Barrientos, Valeria Serna Sánchez, Mariana Jaramillo, Miguel Higuita y mi persona, Laura Vázquez Escobar. A nosotros nos tocó el tema de bruxismo y les vamos a hablar sobre el artículo que encontramos que se llama Guía de Odontología para el manejo del tratamiento del bruxismo, que este es de un proceso de bienestar estudiantil, subproceso, atención en salud. Este artículo fue realizado por la Universidad Industrial de Santander, que fue aprobada en octubre 20 del 2008 con la resolución número 1885. Como primero tenemos los objetivos, que estos nos hablan de establecer los lineamientos necesarios para que los profesionales que laboran en el servicio de odontología puedan tomar decisiones adecuadas de manejo, diagnóstico y tratamiento del bruxismo, basados en los principios científicos para tomar las decisiones y acciones terapéuticas indicadas. Nos habla como segundo del alcance que este aplica al personal profesional de odontología, endodoncia e higienistas orales del servicio de odontología, de la sección de servicios integrales de salud y desarrollo psicosocial de la División de Bienestar Universitario. Como tercero tenemos definiciones y abreviaturas, que acá encontramos el bruxismo, que este es un hábito inconsciente de apretamiento, rechinamiento de los dientes. Como contenido de guía, que es el número 4, tenemos las indicaciones, que estas están dirigidas a la comunidad estudiantil, que asiste a la consulta odontológica y en su diagnóstico posee alguna alteración del bruxismo. También tenemos la etiología, que esta no se conoce con exactitud cómo se inicia este hábito del bruxismo. Se sabe que está potenciado por ciertos estados emocionales como la ansiedad y el estrés. Presentación clínica. La presentación clínica, como ya lo hemos visto y estudiado, el bruxismo se va a manifestar tanto en signos como síntomas, dentro de los cuales podemos destacar las consecuencias del bruxismo. Podemos encontrar que son múltiples, pero dentro de todas las que podemos encontrar vamos a enumerar las que son o se consideran más importantes. Primero vamos a observar el desgaste dentario. Vamos a encontrar contracturas y el dolor muscular por parte del paciente referido. Vamos a encontrar disfunción de la articulación temporomandibular. El paciente va a manifestar dolor de cabeza, va a presentar visualmente pérdida de la estética facial, nos va a referir a su vez sensibilidad de los dientes. Vamos a encontrar flemones. Clínicamente vamos a encontrar movilidades y fracturas dentarias. El paciente va a referir alteraciones del sueño. Vamos a encontrar lesiones pulpares, a su vez acompañada de fracturas dentarias, fractura de restauraciones que presenta el paciente independientemente del tipo de restauración, y el paciente también va a referir dolor cervical. Además, como sabemos, el bruxismo, por su grado de afectación tanto muscular como en la zona articular, es un importante factor que contribuye al dolor orofacial de tipo crónico. Y seguimos con el diagnóstico. El bruxismo se diagnostica por los efectos o consecuencias que provoca, como por ejemplo el desgaste dentario, el dolor muscular del cuello, los hombros y la cara, dolor de cabeza al despertar con cansancio en los maxilares, si siente algunos dientes sueltos y sensibles, si aprieta o rechina los dientes. Hay dos tipos de bruxismo que se pueden presentar simultáneamente. Estos son el diurno y el nocturno. El bruxismo diurno es el hábito de apretar los dientes durante el día, especialmente en situaciones de tensión emocional. Es muy nocivo para las estructuras musculares y suele provocar contracturas y dolor muscular. Se dice que el bruxismo nocturno es el hábito de rechinar los dientes mientras se duerme. Es particularmente nocivo ya que este afecta las estructuras dentarias provocando desgaste tanto en dientes anteriores como posteriores. Como complicaciones vamos a tener que el paciente va a referir que le duelen mucho los dientes o que los siente flojo y que llega literalmente a sentir como si tuviera pulsaciones en los dientes o sensación de que los dientes se le están desboronando. También va a generar destrucción en el hueso que soporta el diente y va a generar particularmente problemas de la articulación temporomandibular.
Como exámenes complementarios vamos a tener exámenes radiográficos, ya sea con panorámica o radiografías periapical, que sea una serie completa. Y para valorar el ATM a nivel óseo también podemos mandar radiografías. Para poder tener un adecuado manejo y tratamiento debemos saber principalmente la causa del bruxismo. Mayormente será la ansiedad y el estrés, que son factores importantes para que se desarrolle este trastorno. Por eso debemos de tener también un acompañamiento psicológico para manejar el estrés y la ansiedad. Ya para tener un adecuado tratamiento se deberá tener presente qué tipo de bruxismo es el que está sufriendo nuestro paciente. Para el tratamiento del bruxismo diurno será como específicamente de cada paciente. El paciente puede identificar qué es lo que le está causando que él tenga un bruxismo diurno, ya sea que el paciente apriete sus dientes mientras estudia, mientras está en clase o está en el trabajo. Todo esto deberá tenerlo presente el paciente y saber controlar como los niveles de estrés que le genera mientras está haciendo alguna actividad, como las que mencioné anteriormente. Entonces, para el tratamiento de bruxismo nocturno, lo que se va a realizar es una plaquita intraoral para evitar el desgaste y el apretamiento nocturno. Entonces, lo que se hace es primero tomar la impresión del paciente y luego en la impresión se va a elaborar la placa neuromiocoordinadora con una resina acrílica. Esta se debe de activar y normalmente se ubica en la parte superior de la arcada. Como medidas preventivas, entonces tenemos que lo más importante es el diagnóstico precoz para evitar como unas posibles complicaciones o un daño mayor. Dependiendo pues de la etiología del bruxismo, se va a ver si se remite con psicólogos, cirujanos maxilofaciales, periodoncistas, ortopedistas o rehabilitadores. Y es importante pues educar al paciente en cuanto a que hay que mantener como un equilibrio entre lo que conforma su calidad de vida y el trabajo.